Jadi ada pian orang saking hendak ingatan Allah Ta'ala, bila di muara lawang bertulisan doa keluar rumah bismillahi tawakkaltu 'alallah la haula wala quwata illa billah. Di muka lawang WC bertulisan bismillah Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Di luar ditulis sidin. Sampai di renjang tuh, di renjang tuh, ranjang adalah bertulisan situ bacanya bismillahirrahmanirrahim Allahumma jannibna syaitan wa jannibis syaitana ma razaqtana. Bertulisan maka guring itu bertiga berenak. Ini kisah nyata. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid darain wa ja'alana wa iyyakum wa iyyakunna minal ulama'il 'amilin wa ja'alna ya rahmanu ya rahim min awliyaikal muttaqin. Dan barang siapa berkata bagi istrinya, engkau terlebih kasih kepadaku daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, atau berkata ia Nasrani terlebih baik daripada Majusi, maka bersalahan ulama pada kufurnya. Ada orang dua laki bini bepandiran, aku jenya lebih sayang lawan ikam umanya ai daripada Allah Ta'ala. Oh, ini rayuan alham pada mutur satum, rayuan maut. Nah ini ulama ada yang mengatakan orang itu kafir, ada yang mengatakan kada. Jadi lebih bagus kadusah berucap nang kayak itu. Bah laki itu berucap lawan bini umanya hadran. Wah, ya kalau anaknya hadran lawan hadrenah. Ya kalau kambar anaknya misalnya, kalau bagus karena hadran itu artinya maksudnya hadir. Mudah-mudahan hatinya selalu hadir kepada Allah Ta'ala. Nah ya kalau daripada ngaran anak gaib lawan gaibah. Kada kelihatan gitu anaknya ya kalau. Nah bah berucap kini aja, pokoknya umanya ay aku nih sayang lawan ikam itu aja. Ikam tak perlu aku merayu ikam, yang penting buktikan duit selalu ada untukmu. Ya kah? Allah memang merayu bini ini genal pahalanya ya kalau pahalanya genal. Jadi bini merayu laki, menghimungi laki tuh genal pahalanya bian. Kalah puasa Senin Kamis tuh menghimungi laki aja, menghimungi bini aja kan. Nah jadi jangan berlebih-lebihan. Memang kadangkala kata-kata cinta itu kada masuk akal. Tancak kalau orang berayuannya, aku tak bisa hidup tanpamu aja. Mati ha pacarannya tetap aja hidup. Ya kalah daripada kata-kata. Makanya syair-syair pujian cinta kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu sangat luar biasa. Itu gin ngarannya bahasa cinta. Jadi merayu bini itu hukumnya sunat, tapi jangan berlebih-lebihan. Dan nang bini pulangan jangan terlalu juga. Mabahnya pian sayang kan lawan ulun, sayang jeneng laki, sayang mana pian je lawan Allah Ta'ala. Nah dasar bini kada bertauhid. Kada boleh nang kayak itu mancing laki ngarannya ya kelak. Nah guru-guru jah napa, adakah guru jah ulun ni guru sayang bener lawan laki itu. Nah adakah caranya mengalih wah ini guru asahara hati. Bila laki keluar pada rumah tulak begawi asa dikarokot bidawang hati ulun guru na. Kalau pina diculik papuyu beginco. Nah jadi babiniannya nih ya kalau mak lupang dem ini guru papuyu diulah orang tugu bundaran di negara. Itu lain papuyung itu nila kalau udah tahu aja ulun ya kan. Kayak apa guru aja, sekira laki ulun tuh menggenang lawan anak bini di rumah. Nah adakah guru amalannya, adakah caranya sekira lawan kami haja cintanya ujar nang bini. Banyak caranya nenek. Banyak caranya. Di antaranya bila laki pian, laki pian nih tulak begawi kah ngapakah. Nah, sekira laki tadi selamatan, yang selamatan jangan menggenang aja sekira selamatan jual lawan bulihi berjeki banyak ya kalau ini kan semakin banyak bini mendoakan bagus juga banyak juga rezeki laki ya kada paham kada. Jadi bila bininya ini banyak mendoakan bagus juga rezeki laki, apalagi bininya banyak iya iya kada kah
Tasarah pian memahami itu kada tahu lagi ya pokoknya ya kan. Bila laki tulak bagawi nih, doakan nang bini nih. Jadi bila nang bini sembahyang zuhur, tuntung baca wiritan nang lain-lain, baca Fatihah 2 kali. Nah, karena ujar guru mengijazahkan ijazah Fatihah itu bila dibaca 2 kali itu jisidin sama jalaba. Jalaba itu artinya kan menarik kebaikan nang datang ditarik. Jalaba ini jisin titiknya 2, jim huruf nang bertitik itu 2, jim lawan ba, jalaba. Nah 2 jisin. Berarti dibaca Fatihahnya 2 kali, mudahan laki pian menarik mendapatkan rezeki nang banyak. Nah, lawan sekira pian selalu dipandang oleh laki pian tertariknya lawan pian haja, kada lawan nang lain-lain. Nah, biar aja nang lain tuh pepunyanya begincuping kah, hijau kah gincunya, tapi tertariknya lawan pian haja. Jadi di sini bila niat kebaikan, Fatihah itu dibaca 2 kali. Karena Al-Fatihatu 5 quriat lah. Fatihah itu akan mengabulkan niat orang yang membacanya. Tuntung membaca Fatihah 2 kali, pian baca solawat 10 kali. Nah, solawat itu sudah tahu, kita sudah maklum ma'afah, manfaah, berkah, faidah daripada baca solawat. Tuntung membaca solawat, tutup lagi dengan Fatihah sekali. Apalagi jar guru kawa membacanya bila nafasin, tanpa bahinak membaca Fatihahnya. Dihadiahkan bang lawan laki tadi, dinyatakan sen laki. Nah, kenapa sekali itu jar guru dafa'a. Arti dafa'a ini menolak. Arti dafa'a itu kan nang huruf nang betitik fa aja sebutin ngelak dafa'a. Mudahan nang kada baik lawan laki pian tu tertolak. Begawi kada bulihi tatulak jadi bulihi. Ya kalau ada orang hendak berniat jahat tatulak kada jadi. Laki hendak singgah ke warung jablay tatulak. Nah, nyebarang aja tatulak itu, bisa warungnya tutup, bisa duit laki pian gede deh. Kan tatulak ya kelak. Bisa juga singgah warungnya buka, orang hibak. Nih ya kelak, ada kau parkir. Tatulak juga nih tak. Kan. Ini mudahan laki pian dipelihara oleh Allah Subhanahu wa taala. Lalu baca Fatihah. Nah, ini ulun dapat ijazah ini dari almarhum Tuan Guru Kiai Haji Jamhuri. Nah, Sidin murid daripada Syekh Ismail, Syekh Hasan Masad, Said Amin Qutbi, itu guru-guru Sidin. Dan ketika ulun umrah, alhamdulillah ulun lagi dapat ijazah dari anak Sidin. Nah, ulun bailang ke rumah Sidin, ulun masuk ke perpustakaan kamar Sidin tuh, berotan kitab tuh hibak dimutolaisin habis deh. Nah, almarhum guru Jamhur ini orang Banjar. Nah, jadi itu umumnya. Kemudian bila bermasak, pas waktu bermasak, jadi minimal tuh sekali kena sembahyang zuhur kah, sembahyang asar kan yang digawe tadi, Fatihah 2 kali, salawat 10, hanya ditutup Fatihah sekali. Nah, imbah asar pulang boleh pulang, imbah maghrib boleh gawi pulang, imbah isya baca pulang. Bagus ini, sehingga laki pian tu terpelihara dari nang kada diinginakan. Dan bapak kulih bacari. Bapak kulih tulak mada mencari iwak kada sasat. Ini laki kada sing bulikan tak mana, tak kasaran jena. Nah ya apa? Tak kasaran jena kayak apa? Allahu Akbar. Kayak apa kisahnya gitu? Karena nang bini kada mendoakan, ya kah? Ya Allah ya Rahman. Ada aja ya kala. Dan ketika nang bini bemasak, bila bemasak bahari kan bakumpur guru memadahi ulun tuh caranya. Ini guru nang melajari ulun nih. Nah, bemasak pakai dapur juga bari kan bahari orang memasak pakai panci kala. Jadi bila pas manggurak kan pancing itu bila manggurak tutupnya tak angkat-angkat kala rajin. Nah diambil tutup panci itu mau umbel kalau kokosnya. Nah dikibahkan, nah dikibah kayak ini. Bah dikibah kokos tadi dikiau ngaran laki pian. Nah ya kala siapa ngaran laki pian misalnya? Kiau lawan binnya kah? Wahai Dahlat bintu Kacil. Oh, misalnya kalau dikumbah nah diganang anak bini di rumah. Iktikat
hati, ujar guru ulun i'tikad hati, kecuali laki pian kada makan nasi lagi, kada ingat lawan nasi, kada ingat lawan makan, kada ingat juga lagi lawan pian. Oh ya Allah, jadi bila melihat beres, melihat benih, melihat wadai, melihat kupi, mangkada bangsulan itu melihat bebinian lain, maka insya Allah tabayang bila melihat bebinian lain itu muhapian umanya yang timbul tebayang-bayang di mata laki pian. Hayu, tapi jangan rancak-rancak menggawinang kayak ini. Laki hanya tulak, nah langsung digawi ulungnya dikibah pakai panci, bulik kada bulihi iwak. Kada bulihi, becari laki mau ngainin di Karyau, tulak ke Bensau sebulan bulik. Napa banyak bulik? Ya mangku aja, cang lawan paninian muha ikam nang tinggal rumahnya aja. Carok pulang ini kena, ya kah? Dikira-kira pira, ya saya kira jangan uper dosis ubetnya, ya kalah. Nah ini kan saya kira salamatan, entah kalah. Masya Allah, tabarakallah. Kan Siti Khadijah, masya Allah, tabarakallah, lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu selain sidin mendoakan, menjaga, membantu semuanya pesan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu diantaranya. Ini pian bila bebinian menggawinang kayak ini sampai mati bininya, lakinya tuh kegenangan aja. Nah ini bermasalah kan ini. Ya kalau guru-guru aja ulun ini saking sayangnya lawan bini ulun nih guru aja, bini mati guru ulun aja hendak aja belang bahasa nah sen menggeduh ulun lawan anak, tapi kada terbuka hati ini, terasa tertutup terkunci hati ulun guru cangang lawan bini lain kegenanganan arwah bini han kayak apa caranya guru ulun julungi pulang pian kata hamber. Nah nih ayo sekira adil ya kalau jadi nang bini menimbak pakai Fatihah, nang laki menimbak pakai kata hamber, bulik ke rumah talak 3. Jangan, yang lebih pilih jangan. Ini ulun menjulung ini desan nang sudah meninggal dunia ya kalau karena terganggu ini ibadat ya kah? Kan nikah itu ibadat seumur hidup. Gara-gara kadang-kadang jadi nikah ya kah? Nah. Lawan orang-orang nang masih kegenangan lawan mantan, nah ya kalah banyak rajin nang kayak itu hakun aja anu kedah hakun lagi kawin ya karena keingatan mantan. Nangaran mantan tuh barang bakas ya kalah, nangaran barang bakas tuh kada pakai, bila barang kada pakai itu anaknya di wadah sampah. Kada lah bagaya. Nah ini kata hambarnya nih nang bagi pina ungut-ungut kerindangan lawan mantan kanggenangan awan ini nang kada berfaidah bila faidatin ngarannya. Nah bagus aja membaca kata hambar. Nah kata hambar ini kada ada di dalam kitab, cuman kata hambar ini kata-kata orang-orang bahari, orang-orang Banjar nang didapat daripada ulama-ulama ahlul ma'rifah nang mereka minta petunjuk. Katanya lucu pian ini guru ulun nih, bahkan ulun nama sidin lah ulun kada ulun sebut karena sidin sudah meninggal dunia dan bini sidin ini masih hidup lintah, jadi kada ulun sebut. Sidin itu bilanya sidin tuh sangit lawan bini sidin, nah dibacakan kata hambar itu kayak apa aja bini sidin ini minta buliki kada membuliki sidin, hilang rasa itu lawan bini itu. Pernah ketika itu sin beisen anak bebinian karena ini orang wali lah. Nah ketika beisen anak bebinian sedin ini dimarahi oleh 2 orang laki-laki. Nang pertama nang memarahi orang nang mengaji murid sidin nang menuntut ilmu, nang saikong memarahi orang pedagang orang sugih cuman kada mengaji. Ujar sidin umanya tarima muridku aja nang mengaji nyaman desan anak kita. Nang bini memandang harta nang bemarani orang sugih kada banyak ulun menerima nang sugih aja nyaman anak kita. Akhirnya berbeda nang kayak itu diterima oleh nang bini nang sugih tadi nang berusaha belum sugih juga nang berusaha tadi kada diterima nang menuntut ilmu sangit sidin. Jadi ujar sidin berarti engkau lebih memilih dunia daripada akhirat. Sarak sidin bini sidin.
langsung sin membaca kata hambar tadi, jika ada bahkan tabulik. Apa yang terjadi setelah menikah? Dah kada lawas juga berumah tangga karena dunia tadi. Nah, lalu minta buliki lawan sin kada je sedih, menangis-nangis kada jin karena hatimu sudah cinta lawan dunia. Sedih nih. Jadi kata hambar itu misalnya pian masih keingatan atau misalnya ini bagi orang nang karindangan nang kada wajar nang karena ilmu diilmui orang banyak lon sing tiup-tiup tuh kadangnya sambil beruku nah ya kalau dia mati beruku padahal itu ada bacaan bebay, makanya jangan sing parak-parak lawan orang beruku nih membahayakan. Ini betiup terus ya, kalau tahu tiupnya beisi, pokoknya tiupan orang berokok tuh beisi, yang jelas isinya kokos ya kan. Nah, jadi pian untung mempunyai beisian laki nang berokok itu beisi terus hinaknya. Ya kan begayalah. Nah nang kada wajar misalnya kada wajar kenapa jadi kerindangan benar. Nah lalu ada ngarannya kata hambar untuk menghambarakan nang perasaan tadi. Pertama caranya nih nah, pian baudu. Nih baudu. Ini ada hubungannya dengan ilmu tauhid nih. Ya. Pertama pian baudu. Setelah pian baudu, pian menghadap kiblat. Nah, tapi menghadap kiblat ini di luar rumah. Manggawinya ini jangan dalam rumah. Ambil daun pisang. Daun pisang. Pisang apa aja? Ya kah? Pokoknya ada pisang yang harganya murah terus, pisang menurun ya kalau, dan pisang itu ada pisang yang harganya naik terus, pisang amas ya kalau, ya kah, dan ada pisang yang kada mau besi, pisang susu itu kada mau besi kita ya kalau, ya kalau, dan ada pisang yang berat terus, pisang batu. Dan ada pisang apa? Allah pokoknya pisang ini banyak ya kala, pokoknya daun pisang mana kah, pisang daun pisang kamber kah, cuman pisang pokoknya sudah pian ambil sang apa itu setangkai kita ya kala. Nah tak nah maandaknya itu dibalik, jangan dibuka, ditukup ndak kalau balik tah. Nah balik hadap kiblat, jejak itu pisang biar daun pisangnya. Nah, kenapa dijejak? Ini filosofinya ada kalau aja aku bagaikan daun pisang dipakai saat hujan, diinjak setelah hujan reda. Ya kalau orang kehujanan daun pisang dipakai lo nah diulah payung sudah panas ari ditimbenya, ingat lagi lah lawan daun pisangnya tak depan. Nah itu filosofinya satu nangka itu dulu. Nang kedua filosofinya daun pisang itu kada mau kuat. Tok bagus daun pisang itu karena tiup angin rabitnya ya kah. Nah, nang ketiga itu daun pisang tadi dibalik sakirta balik juga hati tadi imbah itu pian jejak. Nah sudah dijejak. Nah sebelum menjejak tuh menguti batu sebuting, ini batu nih jangan batu wakaf diambil, haram hukumnya. Batu kuburan diambil, batu di aspal diambil, ini batu seorang lah kan, nukar stomat. Ya kan? Masalah batunya ganal kah halus kata terserah, yang penting asal batu anu guru aja kakulak batu bang ya terserah aja cubit-cubitnya kah bawa sita ada apa-apa bagus lagi kan kulak batu udahlah pian kuti pakai tangan sebelah kanan. Nah lalu pian baca nah madhab kiblat Bismillahirrahmanirrahim, nyaman ya hafal aja pian bacaan nih. Nah, Bismillahirrahmanirrahim jadi hambar hatiku, hambar rasaku, hambar syahwatku, hambar hatiku lawan si anu bin si anu. Nah sambat ngarannya hambar hatiku lawan guru sarwani misalnya. Nah misalnya ya kalah ya kalah. Wah sambat ngarannya bin siapa, lalu ujungnya berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nah ini yang kita bahas kena. Ini orang bari pian nang mana umur orang bari pasti ingat tuh, pasti kada tertinggal berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sudah tuntung itu baca sekali kah 3 kali kah terserah aja. Daun pisangnya tinggalkan, gana akan batu tadi pian buang ke banyu.
iktikad hati, kecuali ini batu naik atau batu ini timbul juga rasa kulawan inya. Adakah batu timbul? Adakah batu timbul? Kecuali batunya bakunyungan. Menimbe jadi hati. Menimbe ini kemana? Ya kalau sangkut mentimbul punya menimbe tinggalam batunya. Nah tinggalam juga rasa pian nang kaita. Nah ini ngaranya kata hambar. Apa yang kita bahas di sini? Di la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kata-kata la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ini adalah kalimah tauhid. Apabila hati kita dihiasi dengan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, hibak di dalam hati, hambar dunia ini. Ya kah, adakah? Hambar nafsu kita. Kalau bujur-bujur makna la ilaha illallah itu masuk di dalam hati kita, innallaha la yakhluqu jawfani libni Adam. Allah tidak menciptakan dua rongga di dalam hati manusia. Bila la ilaha illallah masuk, maka masya Allah, sesuatu yang selain daripada Allah Ta'ala itu hilang. La, ini kan intinya la nih. La itu kan kadada nih, kadada. Maka selain daripada Allah kadada, maka rasa cinta selain daripada Allah hilang. Rasa cinta, keinginan, kesenangan, kebahagiaan selain daripada Allah hilang. Dan kata lafaz la ilaha illallah ini adalah kalimah yang paling diridhoi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Saking saktinya lafaz la ilaha illallah. Ada orang 80 tahun, 100 tahun, 1000 tahun kada beriman lawan Allah Subhanahu wa ta'ala, maksiat siang malam, tapi ketika dia hendak meninggal dunia dia mengucap la ilaha illallah, dakhalal jannah, masuk surga. Ini adalah lafaz nang kebenarannya absolut. Dari siapapun yang mengucapkannya dengan hati yang benar, dari manapun, mulut manapun yang mengucapkan la ilaha illallah, itu akan diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Nangaran kebenaran absolut itu, siapapun yang mengucapnya diterima orang. Contoh, 1 tambah 1 berapa? 2. Kakak-kakak itu mau lulut. 1 tambah 1 berapa aja? 11 ya. Kenapa aja? Karena bersama dengan. Ya kalau ini untung begini nyaut 2 aja. Ya kalau tanya 11 itu pakalah ulun bian. Ini sadang bawa minum kayaknya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. 1 tambah 1 2. Nah, ini nggak kebenaran absolut. Di bawah kamarnya bujur terus nih. 1 tambah 1 2. Siapakah yang menjawab? Siapakah yang mengucapkan? Siapakah yang menyambat? Itu pasti diterima. Contoh, 1 tambah 1 sama dengan 2. Kakanakan yang mau ucap, bujur apa kada? Bujur kada? Nang Tuhan mau ucap, bujur apa kada? Bujur. Ampun maaf, perampok nang mau ucap nang itu, bujur apa kada? Bujur. Presiden nang mau ucap, bujur apa kada? Fir'aun nang menyambati, bujur apa kada? Fir'aun kah? Suruh bihitung, ya kah? Siapakah? Penjahat kah? Tuan guru kah? Habib kah? Habib lah, ya kalau beb. Tetap ya kala. Kalau pang Habib menyahut 1 tambah 1 3 aja sidang. Kada, kada diterima orang lah. Nah, tapi tetap bahkan andai kata ampun, ada orang gila berucap, kita takut nih 1 tambah 1 berapa? 2 aja orang gila. Bujur apa kada? Nang dipandang tuh ngapa? 2-nya gitu kala. Ini hanya kebenaran absolut. Nah, la ilaha illallah, siapapun yang mengucapnya Allah ridha. Jelaskah adakah? Nah, ini berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Jangan memandang nang hambar hatiku, hambar syahwatku, hambar nafsuku, hambar keinginanku. Mun kita memandang kitanya, jelas saya kita ini banyak dosanya. Tapi Allah kada memandang itunya. Allah memandang lapas berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahnya ini, kalimah tauhidnya ini. Ada makna sufiyahnya di sini.
itu yang dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka untung kita. Untung kita. Nah, jadi bila orang beisian dua ilmu ini, insya Allah inya akur. Jadi nang bini bagus, nang laki bagus. Nah, jangan sampai nang bini menuntut kecintaan laki kepadanya itu melebihi kecintaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka lafaz la ilaha illallah dimulai dengan huruf la, tidak. Artinya apa? Mulai sekarang, mulai ketika kita mengucapkan la ilaha illallah, apalagi asyhadu an la ilaha illallah, itu kita keluarkan masih wallah selain daripada Allah. Lalu orang yang belajar makrifah lawan Allah dimulai dengan tauhidul af'al. La ilaha illallah, la fa'ila illallah, tidak ada yang berbuat hanya Allah. Lalu guru ajar ulun ni hendak kayak merasakan makna la ilaha illallah itu di dalam hati. Kayak apa caranya, kayak apa amaliyahnya. Dan kalau orang bari kaji gawi, dikaji dapat ilmunya, praktikakan. Nah, lalu para ulama sufi memberikan kita amaliyah yang paling nyaman agar hati ini selalu ingat lawan Allah. Minimal pian dalam 24 jam itu harus berwudu, waktunya bebas, menghadap kiblat. Jangan sambil barabah, jangan sambil main HP. Ini sambil ngatik tasbih, sambil main TikTok, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nang dilihat ngapakah mengalangkang tertawa. Tapi tak bagus juga pang nih ada tasbih ya kalau. Jadi tasbih tangan kiri, HP tangan kanan nang kayak ini nah. Tak bagus sih daripada HP aja 2 biji no. Kiri kanan no. Berarti sepulang 2, 4 HP. Kan ya kalau tak bagus sepulang ada tangan tasbih. Nah, ini khususan misalnya khusus. Khususan pian sediakan waktu itu bebas waktunya, bebas apalagi mbah sembahyang. Lalu pian berzikir la ilaha illallah. Nah, arti di dalam hati kita jangan arti nang tidak ada Tuhan yang disembah hanya Allah itu bujur. Tiada Tuhan yang disembah hanya Allah itu bujur. Itu arti orang hanya berislam. Orang hanya berislam gitu loh artinya. Nah, kita jangan di situ lagi naikakan la ilaha illallah ay la fa'ila illallah, tidak ada yang berbuat hanya Allah. Lalu juga la ilaha illallah, la ilaha illallah, main kalam aja, jangan la ilaha illallah, la ilaha itu orang mangga. Panjangi la ilaha illallah, la ilaha illallah. Lang hati ini arti tidak ada yang berbuat hanya Allah. Lalu rasa pakan. Nah, sekarang pian berzikir, nah nampak benar pian berzikir itu, disitulah nampak gawian Tuhan lawan kita. Lalu ma fa'alallahu bi, apa yang Allah Ta'ala perbuat dengan aku, la ilaha illallah. Nah, lalu hati ini bersyukur, alhamdulillah sekarang Allah mentakdirkan aku berzikir mengingat Allah. Dan aku kawa berzikir ini, dan kawa mengingatkan tidak ada yang berbuat hanya Allah. Allah juga sekalinya ampun gawian, tidak ada yang begawi hanya Allah. Kada ada lagi gawianku, la ilaha illallah, la ilaha illallah, sampai 100 kali hari-hari situ. Lalu kada ada lagi baisian kisah diri, kada ada lagi baisian kisah seorang, nang ada kisah orang. Nah, ini disebut dengan tauhidul af'al. Bila pian kawa istiqamah nang ka ini 100 kali sehari semalam, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ini kena akan membawa ketika sudah tuntung berzikir, lalu pian berdiri hendak begawi berjalan, ingat tuh kana pian, nang maulah aku kawa bagawi, aku kawa berdiri, aku kawa becari, ini Allah jua nang ampun gawian, kada gawian kok. Ini akan menarik terus nih, nah terus
Bolehkah guru ja sekiranya nyaman imbas sembahyang subuh 20, imbas sembahyang zuhur 20, imbas sembahyang asar 20, imbas sembahyang maghrib 20, imbas sembahyang isya 20, pas 100 bolehkah? Boleh juga. Makanya guru sekumpul kan di antara wasiah sidin yang diajarkan lawan kita, imbas sembahyang subuh astaghfirullah li walil mu'minina wal mu'minat berapa? 20. 7. Zuhur 11 lah astaghfirullah li walil mu'minina wal mu'minat. Asar maghrib isya. Nah ujungnya ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah. Ujungnya la ilaha illallah. Itu kalau ujungnya. Nah di sini lalu bila sudah kau mengamalkan nangkai tadi la ilaha illallah, boleh tuntung dilanggar Allahumma salli ala Muhammad Allahumma salli alaihi wasallim salaman. Nah nampak benar nah kita kawa menggawi sembahyang, kita kawa bersalawatan, kita kawa turun ke langgar, kita kawa sembahyang berjamaah, mbah itu kita sampai pulang ke rumah, nampak benar di sini fi'lullah wa af'alullah, gawian Allah. Kenapa? Kalau seandainya sembahyang berjamaah itu gawian manusia, maka hibak langgar kada bakal muatan. Ya kada. Buktinya banyak nang kada kalanggar daripada nang kalanggar. Kenapa? Macam-macam. Karena ada syaitan, ada nafsu, ada dunia dan lain-lain. Ketika syaitan dikurung, iblis dikurung, itu bulan puasa, hibak langgar. Tarawih kada muat langgar. Ya kah? Sampai ke kartak sembahyang tarawih. Kenapa? Iblis syaitan dikurung. Tuntung bulan puasa, lapas pulang iblisnya. Akhirnya ngapa? Hibak tihang masjid pada jemaahnya. Nah itu ya kalau. Nah tanda. Nah jadi kita kawa turun, kawa hadir, itu nampak benar anugerah hidayah, inayah, pertolongan Allah. Nampak benar gawian Tuhan. Stop di situ, jangan disebukwakan. Bila nyata ucap, nah aku nang kada sembahyang nih Allah Ta'ala bang sudah jama Allah ampun gawian, aku kada sembahyang aku aja siden. Nah bila wani bau ucap nang demikian, jangan dimasakakan, jangan memasak ya kalau nih bilanya dihiga kita makan jangan ditawari. Kenapa ikan makan kada betawaran? Allah Ta'ala kada menawari tok juga. Ya kalau bila bearuhan berpengantinan jangan diumpate. Kenapa ikam kada seruan ke rumah kok? Allah Ta'ala kada memberiakan tok. Nah, bila ini menyambukwakan, arti menyambukkan itu menyatuakan. Allah udah melajari syariat. Kalau ini bicara hakikat, bujur aja bertantu gawian Tuhan, cuman kita disuruh beadab. Ya kah? Ada adab tata cara syariah. Jar Allah ma asabaka min hasanatin faminallah, nang baik-baik gitu julung sandarakan Allah. Wa ma asabaka min sayyi'atin famin nafsik. Akui jar Allah Ta'ala, imbah akui taubat, jangan berdiam. Karena kita disuruh taubat, kita kada sembahyang astaghfirullahaladzim. Nah di sini ingat ada kebaikan Allah nang ampun gawian. Setelah itu mengqadha, kita qadha tadi, menyesal, kada hendak lagi mau ulangi. Ini i'tiqad ahli sunnah wal jamaah nang bujur. Jangan dirangkum jadi satu, akhirnya rusak. Syariat itu ada agar dunia ini tentram, damai, selamat kita. Amun di dunia ini kada bersyariat rusak pian. Ngalih. Coba amun kada bersyariat walang. Kan kita berbaju berpakaian ini syariat nah. Coba jangan dipakai syariat, jangan berbaju. Nyaman ah. Ya, jangan berbaju, jangan betapeh. Nyaman kah? Iya, ngalih lah. Kan walang, lalu ada syariat, ada baju, ada halal, ada haram. Nah, ada sunat, itu nang maulah bagus jadinya. Jadi Allah Ta'ala itu sudah bagus menjulung lawan kita, tinggal kayak apa kita menyikapinya. Lalu kawa ma'amalakan la ilaha illallah, la ilaha illallah. Pian sebuting aja, man qala la ilaha illallah wa maddaha hudimat arba'atu alafi dzambin minal kabair.
Siapa aja nabi nang mengucapkan la ilaha illallah wa maddaha. Ulama ahli hadis mentafsirkan nang dipanjangkan tuh apa? La-nya. Ada yang mengatakan Allahnya yang dipanjangkan. Ada yang mengatakan la-nya panjang. La ilaha illallah. Nah, ada yang mengatakan la ilaha illallah. Ya lah. Nang bagus karena akan keduanya, panjang akan keduanya. Ya kan? Dapat keduanya. Kemudian ketika pian berzikir tadi la ilaha illallah, nah pian mengucap zikir itu niatakan juga pian membaca ayat Al-Qur'anul Karim. Karena fa'lam annahu la ilaha itu ayat Al-Qur'an. Nah, surah apa guru? Nah, PR pulang ya Allah, udah hafal Quran sendiri ya. Nah, ayat itu pian niatakan ketika pian berzikir la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, itu pian di samping niatnya berzikir, niatakan juga membaca Al-Qur'anul Karim. Lalu pahalanya double. Apabila babinian datang bulan atau nifas, jangan diniatkan Quran, niat berzikir aja, pahamlah. Nah, ini karena kepintaran datang bulan aku benet baca Al-Quran seorang datang bulan. Jangan. Anu guru ay ulun kada kawa berzikir la ilaha illallah. Kenapa jadi guru? Ulun datang bulan seorang bahasa singut. Di mana datang bulannya? Patok buntal. Sama lang zikir la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Nah, bila datang bulan babinian boleh aja membaca itu kalau diniatakan zikir. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Bila diniatakan doa, diniatakan zikir boleh aja. Jangan diniatakan membaca Al-Qur'anul Karim. Itu bagi babinian, itulah kisahnya. Nah, jadi pahalanya pahala baca ayat Al-Quran dapat, pahala zikir dapat, pahala i'tiqad nang la ilaha illallah itu dapat. Jadi double. Nah, ini nang membekaskan di dalam hati kita. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Nah, kalau kita istiqamahkan di dalam hati kita, maka dengan berkah zikir tadi, aghyar minallah, sesuatu yang lain daripada Allah Ta'ala itu akan keluar di dalam hati kita. Karena selama sesuatu selain daripada Allah itu masuk ke dalam hati kita, maka itulah yang mencegah kita wusul ilallah, ma'rifah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagaimana ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Isra Mi'raj, ketika Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingin bertemu dengan Allah, tusyahadu zatu bizat, apa yang Allah telah berikan kepada Rasulullah? Wahai Muhammad, hilangkan ingatanmu kepada Abu Bakar di dalam hatimu. Abu Bakar ini disayangi oleh Rasulullah, ada nama Abu Bakar di hati Rasulullah. Jadi Allah Ta'ala buang dulu itu, hanya engkau bisa bertemu dengan aku. Coba lihat, Masya Allah. Makanya la ilaha illallah, la kada akan, tiada akan selain, masya Allah, tiada akan sesuatu yang selain daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka guru-guru kami sangat menganjurkan di rumah jisidin, di kamar, di awak, cari sesuatu nang selalu maulah kita ingat lawan Allah. Di awak ni napa nang maulah kita ingat lawan Allah? Misalnya pian kopiah jangan dipisahkan. Tasbih kemana kemari bawa, nang maulah kita ingat lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian di rumah cari sesuatu nang maulah kita ingat lawan Allah. Mbah, ngapakah misalnya ada gambar Baitullah kah, ada gambar makam Rasulullah kah? Di dalam kamar pulang cari sesuatu nang kita bila cangang ingat lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya orang-orang bahari, rata-rata rumah-rumah orang bahari, di muka lawang, di muka pintu ada batusan khatamun nubuwah, Allahu wahdahu la syarikalah, Muhammadun abduhu wa rasuluh, tawadza haitsu syi'ta fa innaka mansurun. Itu rata-rata rumah orang bahari di muka lawang tuh ada batusan nang kayak itu. Jadi bila nak keluar rumah cangang minimal ingat lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ada bian orang saking hendak ingat lawan Allah Ta'ala, bila di muara lawang bertulisan doa
keluar rumah bismillah tawakkaltu 'alallah la haula wala quwata illa billah. Di muka lawang WC bertulisan bismillah Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is, di luar ditulis sidin. Sampai di renjang tuh, di renjang tuh, ranjang adalah bertulisan situ bacanya bismillahirrahmanirrahim Allahumma jannibna syaitan wa jannibis syaitana ma razaqtana, bertulisan. Maka guring itu bertiga berenak. Ini kisah nyata. Guring itu bertiga berenak. Lalu nang anak ditakoni oleh gurunya, ayo jisidin siapa nang hafal handak guring? Angkat tangan anak ulun bo aja, maju jisin lo dengan namanya baca pang bismillahirrahmanirrahim jenak Allahumma jannibna syaitan wa jannibis syaitana ma razaqtana. Tanganga ibunya. Dua anak guring itu bacanya. Nah, siapa yang salah? Siapa yang salah? Emang anak ini kan tahunya itu doa apa? Kan abah mama aja itu dong dibaca. Ya Allah Rahman ya Rahim, bagus juga Bang. Non bahati ya iman nulis gitu ya. Ya Allah Rahman ya Rahim. Ini kayak apa orang bari saya kira ingat lawan Allah, ingat lawan Rasulullah, kada mau memisahkan sesuatu yang berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Maka kami masih ingat ujarisin bila hendak nukar sesuatu atau menghendaki sesuatu, maka carilah sesuatu yang maulah kita ingat dengan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah menolong kita, Allah selamatkan kita dunia dan akhirah, Allah berikan kita kebahagiaan dunia dan akhirah, Allah berikan kita kabul segala hajah dunia wal akhirah, mati beriman husnul khatimah, masuk surga bi ghairi hisab, berkumpul bersama Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Minta halal, minta ridha, minta maaf, minta ampun, berilaan zahiran wa batinan. Al-Fatihah.